Ja i moj Jaro ušli. Evo, ostalo je malo snijega. Potopio je se snijeg, ali ostalo ga je ovdje. Kupolo pare. Iskorijena je izbijeno drvo. Svašta. Ali dobro je suho, što jest. Tražimo jedno najveće drvo ovdje. Najveće drvo u ovoj šumi. Sad ćemo biti, to ćemo ga naći. Idemo lagano. I ovo je još jedno suhilo. Evo gdje smo dospeli sad. Vinograd. Iz šume gdje smo došli. Brži si ti od mene što se tiče brda. Više konja imaš. Ja. Vidiš koliko je to vinograd. Vidi koliki je vinograd, gledaj tamo. I tamo je vinograd ima. Ogromno je tuba. Ima dole nizbrdo. Još. Ima dosta. Vidite, tamo je grad. Šta kažeš? A tamo, jel? Ja? Eno vidi se malo, ne mogu ja kameru da približim. Neće da se približi. S obje strane. Do satelita. Vinograd. Malo krčeno. Sređivano, on je spomenuto. Eno vidi se tamo kako je krčena šuma, gdje je skijalište veliko. Ono brdovito. Znaš li ti neku ilahiju da zapjevaš? A? Znaš li neku ilahiju zapjevat? A? Šta kažeš? Ilahiju da nam zapjevaš ako jedno. Aha. Ali dobro si rekao, zapjeva. Dobro si rekao. Ja. Ilahija se pjeva. Pjeva. Na nekom smo brdu. Grad se vidi dole. Evo. Sve je vinograd, onda tamo do ovdje.